Lirio iti tanap. Tinapalabas naimatangan dagiti trabahador iti pagminasan ti inaramid ni Alex ken ni Jubilarde. Nakakawar dagiti sakana ken nakapungo dagiti ima na iti likodan na. Binilin ni Alex akanen dayto iti inted ni Baldo a nakaplanggana ataraon ket kasla aso ti pamayan na amangan. Idi saan nga agtungpal ni Jubilarde. Sinaplit na iti latigo iso a kapilitan a nagtungpal ni Jubilarde. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Nalpasen ti pinaramid ni Alex a kulungan dagiti trabahador. Pinayaban na amin ida tapno ipakaamuna nga giant ti pagturugan da. Itagagayem at tuwin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Laglagi pa nyo. Asino man nga agreklamo, madusa. Asino man asan nga tungpal iti bilin ko, madusa. Ken asino man nga gandat nga aglibas, madusa. Nih, apa niya kasta los? Awat ni kasta tulala tayo. Mati ati kasta. Kasta. Ket awan ti asino man a makaawid kada kayo. Gapo ta aging gatong palbiagyo. Ti panagyan nyo dito'y pagminasan. Kasta mo tayo. Saan na tayo? Pag-uusang kami nag-awad. Ket awan ti sabali nga ramiden nyo. No diti agminas. Maawatan nyo. Kalubusan ka kami mga gawin na. Gawin ko na. Kasta, gawin ka rin. Laglagi pa nyo. Nga sino man ngagsalungasin iti kayat ko, madusa. Maramid ken kuana tikas iti inaramid ko kini Jubilarde. Kumusta ka, Jubilarde? Marigatan ka kadibita na kay Rakedan? Ayok ka, Alex. Awan ko mas piniti kinagdakos mo. Palubusan dagiti tao nga gamit. Hindi mo idaramidan nga balbalay mo. Hindi mo idaramatan para iti pagkwartahan. Naturod ka. Nakarakadak. Maraming nagdagay kaya mga kawan gaway ko ganito. Jablo ka. Kastagaya, ma'am. Itila ito yung naramid naman. Ipagpakita at tinakabalan. Ano yan? No talaga kabalan na. Rukatan na. Tatlo patas laban. Sa anak ama ag ang mga ramid iti dayta. Sige. Maguma ka. Amang tanong. Mangkok na kanyak. Maglagi pa manantim bagak. Hindi ko nito asibibiyagak to bayan. Patay ka. Anya. Mauyo! Di mo amuti sasawam. Inot kan amatay dito'y pagminasan, Jubilarde. Sige! Maturog kayo! Umaya, tipagturugan nyo Saan kayo malamin? Saan na kayo, Titoy? Paruwaran na kami! Dito, tipagturugan nyo! Gat di kayo tupulos makalibas dito! Sige! Maturog kayo! Mayambag! Arabiyo! Pabalin ang tigilin ang tinaba. Senyorito, naparimahan ko butlaan. Kapagandaran. Nasayat no, Kastador. Intong bigat. Manglugin dagiti trabahador nga aglaba. Isurok to eda. Nasayat, Doro. Dakkal tumanan at kwarta ti sumangbay kada tayo. Lakit dia, senyorito. Gusto da itan, Lidnaws. Agi na natapay. Taintan tumangan. O, Nancy, ipalpas ko lang yung dati imon mo na. Nagagatmat ni Lidnaws.
Ibagbagak asaan na kun atulungan nga agmula. Ang agpilit mo. Saan ka no ang mabalay nga agtugtugaw latan? Auntie, naimula kun te may sarupet a kamote. Ala nga rudan, agawid tan. Ta sigurado, mabising kan. Aw, at to'y ti inumam adanaw, lignaws. Nagtaktak ka pailaang, auntie. Kabailak matimapan mangala iti inumak adanom. Amok nga main, anabannog ka. Iso nga intugaw mulatan dito paraangan. Agyaman ak nga rod, auntie. Nabang-aran ak ngayon minom. Ay, libnaws. Talaga ka di adi mo malagip, tinagan mo. Ha? Di mo malagip, tipod no anagan mo. Kwa? Awan malagip ko, auntie. Alang arawd. Awagan kalat na itilibnaws. Day tatiyawag kulatakan ka. Libnaws. Sana balay, tamaibagay kan ka. Gaputan na libnos ka. Baldo, ukarkaram ni Jubilarde iti nakairakadan na. Apay, senyorita. Ukarkaram, ket ipan mo iti ayan dagiti trabahador. Tapno agtrabaho may. Anya? Ket kalpasan ti panagtrabaho na. Irakad yun tumanen. Nalawag? Wan, senyorita. Kasta nga ron, kiaramigan. Sika, tagabantay ni Jubilarde. Sige, ukarakaram iti nakairakadan na. Uwan, boss. Mabitla nga. Takwarkaran ka, Jubilarde. Kaupasan na, agturong kayo iti ayan dagiti trabahador. Kat ing kayo agnapa. Kasano daytan, Jubilarde? Saan mo pa'y akabalan? Ng pinaunagdakan dito yung usok. Ikaryadak. Sige. Agtrabaho dan. Amangan na masiputan da ka ni Baldo. Dangranda ka. Sige, Jubilarde. Oanya, agtrab-trabaho ka di matlaeng ni Jubilarde? Wan, senyorita. Bambantayan itanidor. Nasaya tunay. Baldo, ingka mangalay tiara. Kaya't ko ti uminom. Ay, uwi na, senyorita. Mabit lang yan. Sige, irakad jud day ta tao di tapunti kayo. Wan, senyorita. Ala, umika. Dito iti pagturugam iti rabii Jubilarde. Ket aguma dagiti lamok amang kagatkan ka. At ito, senyorito. Nairakid kon. Saan na basta makarukat tadakawar na? Nasaya. Saan ka makarukat dita Jubilarde? Nga oray pa'y awan timang bantay kan ka. Taawan ti makaitured amang rukat kan ka. Agawan ti mga! Kurang kita raon, May. Ikaw na kami pa yan. Yeah! Reklamo, salbag ka! Makita yung ti mapasamak kadagiti agreklamo? No diyo kaya ti masaplit? Di kaya reklamo a reklamo? At iti makan, Jubilarde. Kanik da ito itarabi, ngam sikan timangan. Maramitin da ita. Pamadaksan ka. Sige. Agsubli ka ni ayan dagiti kakaduam. Saan? Mangan ka pa'y. Mabitla nga, tasuban ka. Masapol amangan ka, tapno pumiksa ka. Sobra ti naramid dakan ka. Oh. Ala. Anya na itaramidem? Oh! Nakita na ka ni Baldo. Kwa! Ay dito eh. Ay, Siga, lalaki! Anya tiraramidem? umay kuman ikan iti kanan na. Ngem, malagip ko asaan gaya marumbang amangan. Gaputa di imbaga apa kanak.
Agsublikan iti ayan dagiti kakadwan. Tanong saan, latigon ka. Wan, inakon. Ket si kamet, jubilarte. Matulog ka. Tapno da ipigsam inton bigat nga trabaho. Pakawan na boss. Tamad mading aming tibag-bagit. Pagulawag. Ala, ingkag trabaho. Awan ti agsin senyorita ditoy. Ti jablo a babay. At dagit din dito'y sirok ti kayo ang nakatugaw. At dayta, Lorna, nalpasen ti farmhouse. Nagbiit na aramid. Wen, nasaya at met tanalpasen. Isungay ta, mapanag ijay pagminasan. Anya, pagminasan. Wen, linukatan ni Alex ijay pagminasan. Isuamapan ko sa rungkaran. No kasta. At dagayam ijay pagminasan ni Alex. Wen, Mert, Kasta gayam. ipamaysanan ijay pagminasan. Gaputada kala kwarta ti ipapaay dayjay a pagminasan. Senyora, adda ni Mang Sotero. Adda ije pagurayan iti bisita. Kasta ka di. Ala, ingka mangisagana iti pagsakwan mi. Kat ipan mo ijay. Wan, senyora. Sotero, nakapasyar ka. Wan, senyora. Kahit ko lang ti dumamag may papan ka ni Alex. Kaputadyak metan makitkita. Sigon ka ni Pedro. Adda ka no ije pagminasan da. Wan. Nadamag kon ti may papan iti pagminasan. Ijay ti ayan ni Alex. No kayat mo, ingkasarong karan ijay. Kastagayam. Sige, senyora. Padasa ka sa pulen ti pagminasan. Tasarong karak ni Alex. Ngam, amangan no agpagad ka ijay. Isungagandad ka. Gaputan naranggas da. Amangan no anya ti aramidan da Alex kan ka, Sotero. Kasta, senyora. Wen, ranggasan da dagiti trabahador da. Ngam, adulat tamat ti maawis da ang makipagtrabaho kadakwada. Iso anumapan ka ijay pagminasan. Agannad ka. Naimbag ta nakapasyar ka, Lolo. Wen, iho, gaputan alpasen ijay farmhouse. Nagbitan alpaas. Talaga? Nagalisto kayon, Lolo? Natural, iho. Gaputado ti trabahador ko. Ken kompleto met dagiti materyales. Iso analpas adagos. Ne. Nakarakad kamet dita, Jubilarde. Nakarakad ka lang aruden. Ngem agdapay kawar dagiti sakam. Senyor, mabalin nyo adusaan day tataw. Saplitan nyo iti latigon no kayat yo. Gaputa iso, tidandanin ang patay ken ni Alex. Bueno, yawat mo ti latigo, Baldo. Kay papas ko ti pungtot ko ken kuana. Mapit lang, senyor. Atoy, senyor. Sige, saplitin nyo. Ipapas nyo ti sakit tinakin nyo ken kuana. Gapo, iti inaramid na ken ni Senyorito Alex. Dito'y gayam ti pagminasan ni Senyor Pedro. Nakalambang dito'y kasamakan. Kat awan ti makakita kanyak nito'y. Anya da ijay.
Adda nakaragad a lalaki. Ket sapsaplitan da iti latigo. Ni Senyor Pedro timang sapsaplit. Agyanak pa'y dito'y. Agpaliiwag. Anya ti aramiden ni Sotero iti dayta na imatangan na. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Tinapalabas, si marungkar ni Sotero iti mansyon na pagnanada ni Senyora Lorna ket dinamag na nuayan ni Alex takayat na amakita. Imbagamat da ito nga da iti pagminasan ngem agannad nugandat na timapan ijay. Napangarod ni Sotero iti pagminasan ngem sana nagpakita adagos tag paliupay. Itagagayem adtoin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Dito'y gayan ti pagminasan ni Senyor Pedro. Nakalagmangak dito'y pagminasan. Ket awan ti makakita kanyak dito'y. Anya day jay? Adda nakarakad a lalaki. Ket sapsaplitan da iti latigo. Ni Senyor Pedro timang sapsaplit. Agyanak pa'y dito'y. Ket agpaliwag. Maranggas lata ni Senyor Pedro. Awan ti panagbaliw na. Anya ti basol jay lalaki asap-saplitin da. Nabaluga ka ng sapsaplit kan kwa na iti latigo. Inasot mo matan ti paltog mo, Senyor. Paltugak lagan da ita tao, tapno matayan. Saan, Lolo? Alex! Saan, Lolo? Saan nyo apaltugan? Nupaltugan nyo kat matay. Di awanin ti ay ayam ko. Isuabaybayan nyo pa lang di ta nakarakad. Kasta ka di, iho. Ala, Senyor. Isalikad mo manan na itapaltog mo. Awanan, Senyor. Kasladinan malasatan ti panang sapsaplit mo kang kuana. Kitaan nyo, agdardaran dagiti kudil na gapo iti pan nakasapsaplit na. Nabalugak pa'y. Gusto pa lang deta, Lolo. Paginanaan nyo pa deta tao. Amangan ngamin numatay. Umaykan, Senyor. Mapanta pa ijay kalapaw. Kani, aglinglingot kayon. Aginana kayo pa eh. Alaman nga, Rodbaldo. Ito, Senyor. Wanya, makitam ti imbunga ti aramid mo, ha? Aglak-am ka ita iti di mo pa'y napadpadasan iti unos ti panagbiag mo. Inot ka amatay. Diyak masit gani Jubilarde. Paritandak na umasidag kan kuana. Nakakasimot. Iti ka nito amay kanak iti gundaway. Tulungak ni Jubilarde. At aglibas kami adwa. Langgor! Alay ko. Nagtiraramidam dito'y. Pagtrap-trabaho. Nagiti ka ka ba mo? Huston! Ina ko nagtrabaho! Sige. Urnusan tayo dagiti kortina dito'y farmhouse. Ikabit tayo. Juan, senyora. Impalabak dagito'y a kortina kan ni Marciana. Isuana banglo dagiti kortina. Maibagay ti kolor dagiti kortina iti uneg to'y farmhouse, senyora. Wan. Nabayagan dagito'y a kortina. Ngam nalagdada pailaan. Ala, agtitinulong tayo amang ikabi. Wen, senyora.
Kalpasan na, agluto tayo. Ta dito'y tayon amangan. Dito'y tamad na maturog, Mercy. Tapno adda kadwa ni Chayong. Un, senyora. Ay, maikawa ak dito, senyora. Gaputa dakdakkel itati farmhouse. Saan akas iti sigod, medyo base. Oh, adto'y tinsaga na mi kinitsayong adjos, senyora. Pineapple juice. Nasamay. Oh, agyaman na. Ay na, nabannog kayo siguro anang tulong kada kami ang nagikabit kadagiti kurtina, senyora. Tanay, agsen na ay kayon akasta. Saan aday tatipagsen na ayak, Mercy? Malagip ko ngamin ni Alex. Apay, senyora? Diyaka mo. Kaslang amin madandan aganak latta. Saan anapukaw ti panagdandanag ko? Ha? Anya nga iti pagdanagan niyo, senyora? Kat adda ita ijay pagminasan. Oh, diyaka mo, Mercy. Basta saan amaikat ti panagdandanag ko? Ay na, awan ti pagdanagan niyo, senyora. Gaputa adda itan ni senyorita o ijay pagminasan. Kaya't nasawan, awan ti dakas nga aramidan na. Wano awan ti dakas, ama pasamakin ko na. No di kat agtrab-trabaho da. Wen, sapay ko matakasta. Ay, undayam, senyora. Nasarakan nga ta ni Mang Soteraw ti pagminasan. Ha? Wen anya? Nasarakan na nga ta? Hey, amangan kit di ma, no nainayon ijayan nga agtrabaho. Kasta nga ta? Wen ang ata, senyora. Ala, inuman yun ti Diyos, senyora. Naimas day ta, Diyos. Ala, lakayo babay. Agawan niyo tagluto. Ken, dagiti taraon ni kada Senyor Pedro, kay masan niyo nga iluto, ha? Agawan niyo tagluto. Kay ito'y matanda pay. Mangrabii kayo aminan at trabahador dito'y pagminasan. Anya ti plano yo iti dayjay a jubilarde. Ag talinad ka di a nakarakadlat ta? Senyor, ni Senyorito Alex ti manghiddan. Alex? Wen lolo. Idi damo. Inkadang kong agtrabaho iti aldaw. Ket iti rabi. Mairakad iti ponti kayo. Ang sanitan. Ha? Nasaysaya aten no agtalinaid ang nakarakad. Tapno sigurado asan ang makalibas. Amok ti kinasiglat na. Isungag talinaid lata ang nakarakad. Senyorito, saan tayo ka din napakanan? Saanen? Manipod ita. Saan tayo nga ikan iti taraon? Tapno inutan amakay. Kasta ka di? Sige, makamuka, Alex, iho. Di kasanon, senyorito. Saan tayo nabantayan iti nakairakidan na? Uray saanen. Gaputa imposiblimet ang makarukat. Sana maramid dagiti trabahador ti mangrukat kan kuana. Gaputa ang muda noan niya ti mapasama ka na kwada. Isungawan ti pagdanagan tayo. Kan may sa? Tunggal rabi, may kulong dagiti trabahador. Isungawan ti uray asino man amang tulong kini Jubilarde. Sige! Agawan niyo ti mangan. Tapno makapang kayo iti pagtuturukan nyo. Nuwan nga tinaikarga iti pluto. Day talang ti kanan nyo. Awan ti agdubli amangat. Tanukas na ti ramida nyo. Natiguan kayo. Awan mo. Awan. At naita, naikandado kong tiritaw ti kulungan da doro. Mapantan. Awan paldo. Baka di nakita man napintas sa babae.
Amangan mat no, mabalenta nga isurot iti pagturturugan ta. Awan tinapintas. Oy, pasig daan nagaanas. Ala, mapantan. Saan mo napagtatakkunan na kita babae? Intan tulangan ijay ili. Kat mapanta mangala iti nagpipintas sa babae. Musi, tagarudan. Mabagsakan na kayo. Gaputan alukatan manen dato'y pagminasan tayo. Ket sayaten nyo kumatap no agtultuloy ti balito kasubang bay kada tayo. Wan lolo. May paglakit din, takabisadok tagminas. Dakil ti na itulong iti dagiti pasurot na iti amigo yo, ani Napoleon. Pudlo day ta, Doro. Senyor. Kabilak manan, ti baso yan. Sige. Ato, senyor. Sige, uminom tayo. Tapno daras tayo ang makaturog. Un senyor, talaga tungkol rabi. Inom kami, tapno makaturog kami at dagos. Adumot ti ara ka balon yo. Di oray ikado tayo ti uminom. Ay, kaya't wala ko na, senyor. Baldo, ikampay ti basok. Arreglado, senyorito. Uminom tayo kidi. Awan ti pagpagbantay iti tao ang nakarakit. Nakakaasimat tinamayan takin ko. Agpaliyawak pa'y. Sakbaya mapankurukatan iti nakairakadan. Naikadok ti iminom. Kaya't kunti maturog. Unay siya karon, senyor. Kaya't kumaten ti maturog. Itulog kayo niti pagturogan niyo, senyor. Papada tayo. Adutin na, inom na. Pagina na tayo ng udan. Nasip nga, dito'y nakairakadan ti lalaki. Awan, ti mga kwataw. Pasitkak, tinairakat na lalaki. Aginayadak. Pamangan no na makadlaw. Sapay ko nga. Tawan ti makakita kanya. At tita. Nasit ka ko. Lalaki. Shhh. Di ka natagaya. Bukatan ka. Di kutsilyo akanayan ko nga ito. Iso ti pang pugsat ko iti tali. Ngayon kalagdakin ko na. At ito. Napugsat kong ti tali anay galot iti imam. Isuglat ko madyan ti tali. Anay galot kadag iti sakam. At dakawar dagiti sakam. Di kagda naglalaki. Ikarigatak na ikatan. Sige. Kumpay ka kanyag lalaki. Umanaw tan dito eh. Agawaan. Umanaw tan dito eh. Sige. Kumpay ka kanyag. Ikarigatam timay na. Basta kumpay ka kanyag. Dito itibagnan. Kabisadok na ito'y akabagiran. Sige, magnatalanta.
Nakadayo tamagkit din iti pagminasan. No pay kasta, saan tangagsarda nga magna? Amangan, nung nadlaw da nga awan ka iti nakairakadam, kat sapulan da ka. Dito iti kalapaw ko, dito kabakiran. Wen, amo, nasa miit dagiti sugat mo. Napgas da. Nga maganos ka, tamang papututak iti danom, tapunasak dagiti sugat mo. Sukatak ti pagananay mo. At damit pagsuksukotak dito kalapaw ko abado. Ison ti isuot mo, kanabas-basa ti kawas mo. Agyaman na. Naimbag kaunay. Sino kayo? Inton bigatan ti panagsarita ta. Ala, aganos kapailang tamang papututak iti danom. Ken masapul mat, amang ipaunag kay ti tarawan. Agyaman na. Di kagdanag. Natalgad ka ditoy. Saan da ka masurutan dito'y kalapaw ko? Isungawan ti pagdanagan. Awan nga ta tinakasurot kada Sotero ken Jubilarde. Gagayem, di uliwan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, Jun Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Lirio, iti tanap.